Déjà, la pierre ferme le sépulcre, et toi, torturé, tu lui donnes des baisers, et en pleurant, tu lui fais ton dernier adieu, et tu essaies de partir. Mais elle est si grande, ta douleur, que tu restes pétrifié. Ma mère torturée et affligée, avec toi je fais mon adieu à Jésus, et en pleurant, je veux avoir compassion de toi et te tenir compagnie en cette amère désolation. Je veux me mettre à ton côté pour donner à chacun de tes souffles haletants et de tes douleurs une parole de réconfort, un regard de compassion. Je recueillerai tes larmes, et si je te vois t'évanouir, je te soutiendrai dans mes bras. Entre-temps, avec un effort surhumain, tu te détaches du sépulcre et tentes de retourner à Jérusalem, par ce chemin par lequel tu es venu. À peine as-tu fait quelques pas que se présente à toi la croix sur laquelle Jésus a tant souffert et puis est mort. Tu cours, tu l'embrasses, et en la voyant teintée de sang une à une, se renouvellent dans ton cœur les douleurs que Jésus a souffertes sur elle, et ne pouvant contenir tant d'angoisse, désolé, tu t'exclames: Ô croix, pourquoi as-tu été si cruel envers mon fils? Oh, c'est en rien que tu l'as épargné, mais tu as été inflexible. Tu ne m'as pas permis à moi, mère souffrante, de lui donner ne serait-ce qu'une gorgée d'eau quand il l'a demandé. Et à sa bouche desséchée, on a donné du fiel et du vinaigre. Ah, je sens fondre mon cœur transpercé, et j'aurais voulu apprêter pour ses lèvres mon cœur liquéfié pour le désaltérer. Mais j'ai eu la douleur de me voir rejetée. Ô croix cruelle, oui, mais sainte, car tu as été divinisée et sanctifiée au contact de mon Fils. Cette cruauté dont tu as fait usage avec lui, change-la en compassion pour les misérables mortels, et en raison des peines qu'il a souffertes sur toi, obtiens par tes prières la grâce et la force pour les âmes souffrantes, et qu'aucune d'elles ne se perde à cause des tribulations et des croix. Elles me coûtent trop, les âmes. Elles me coûtent la vie d'un fils Dieu. Et moi, comme co-rédemptrice et mère, je les lie à toi. Ô croix, et c'est en te donnant des baisers et en t'en redonnant que je pars. Pauvre maman, comme j'ai compassion de toi. À chaque pas, tu rencontres de nouvelles douleurs qui, élargissant leur immensité et rendant plus amers les flots, t'inondent, te noient, et toi, à chaque instant, tu te sens mourir. Mais déjà, tu es parvenu à ce point où tu rencontras Jésus sous le poids énorme de la croix, exténué, ruisselant de sang, avec un faisceau d'épines sur la tête, lesquelles, heurtant la croix, pénétraient en dedans, lui causant de mortelles douleurs. Là, à cet endroit, les regards de Jésus s'échangeaient avec les tiens, cherchaient de la pitié, et les soldats, pour vous enlever ce soulagement à Jésus et à toi, le poussaient, le faisaient tomber, lui faisant verser du sang à nouveau. Déjà, tu en vois le terrain encore imprégné, et comme tu te prosternes à terre, je t'entends dire, tandis que tu donnes des baisers à ce sang: Mes anges, venez vous mettre de garde auprès de ce sang, afin que pas une seule goutte ne soit foulée aux pieds et profanée. Maman, maman souffrante, laisse-moi te donner la main pour te lever, car je te vois agoniser sur le sang de Jésus. Tu penses que de nouvelles douleurs te transperceront le cœur. En marchant partout, tu trouves des traces de sang, et tu te souviens des douleurs de Jésus. Entre-temps, tu hâtes le pas, et tu t'enfermes au cénacle. Moi aussi je m'enferme au cénacle, mais mon cénacle est le cœur infiniment saint de Jésus, et de l'intérieur de son cœur,
Je veux venir sur tes genoux en cette heure de désolation amère. Mon âme ne supporte pas de te laisser seule dans une si grande douleur. Maman désolée, regarde-moi aussi. Je suis ton enfant, et seule je ne peux ni ne veux vivre. Prends-moi sur tes genoux et serre-moi entre tes bras maternels. Serre-moi de maman, j'ai besoin de guide, d'aide, de soutien. Regarde ma pauvreté sur mes plaies. Verse une de tes larmes, et quand tu me verras distrait, serre-moi sur ton cœur maternel et rappelle en moi la vie de Jésus. Ô mère désolée, comme j'ai compassion de toi, tes douleurs sont inénarrables. Je voudrais changer mon être en langue et en voix pour avoir compassion de toi. Mais pour tes nombreuses douleurs, mes commisérations sont un néant. C'est pourquoi j'appelle les anges, j'invoque la Trinité très sainte et je les implore de mettre autour de toi leurs harmonies, leur joie, leur beauté, pour calmer tes douleurs intenses et en avoir compassion. Que les trois personnes de la Trinité te soutiennent entre leurs bras divins et changent en amour toutes tes peines. Et maintenant, Mère désolée, une grâce au nom de tous, en raison de tout ce que tu as souffert. Je te prie, en raison de ta désolation amère, de venir m'assister au moment de ma mort, quand ma pauvre âme se trouvera seule, abandonnée de tous, parmi 1000 anxiétés et 1000 craintes. Viens, toi, à ce moment-là, pour me rendre la compagnie que tant de fois je t'ai tenue durant ma vie. Viens m'assister, assieds-toi à mon côté et mets en fuite l'ennemi. Lave mon âme au moyen de tes larmes, couvre-moi du sang de Jésus, fais-moi revêtir ses mérites, embellis-moi de ses douleurs et de toutes ses peines et œuvres, et en vertu des peines de Jésus et de tes douleurs, fais-moi effacer tous les péchés en me donnant le pardon total. Et quand j'exhalerai mon âme, reçois-moi entre tes bras, mets-moi sous ton manteau, cache-moi au regard de l'ennemi, porte-moi de ton vol jusqu'au ciel et mets-moi dans les bras de Jésus. Convenons-en donc ainsi, ma chère maman, je te prie maintenant de rendre la compagnie que je t'ai tenue aujourd'hui à tous les mourants. Sers à tous de mère. Ce sont des moments extrêmes, lors desquels il faut avoir de grands secours. Par conséquent, ne refuse à personne ton office maternel. Une dernière parole. Je te prie en te laissant de m'enfermer dans le cœur infiniment saint de Jésus, et comme je donne un baiser à ta main maternelle, bénis-moi, ainsi soit-il.